Witamy młodzież. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Niepodległości, czy Narodowego Święta Niepodległości. Kochani, mamy nadzieję, że się cieszycie, że jesteście wolni i że żyjecie w wolnym kraju, bo nasi przodkowie o to mocno się postarali. Także doceniajcie ten dzień, doceniajcie tę wartość, jaką jest wolność i poświętujcie dzisiaj jeszcze, jeśli tego nie zrobiliście. Słuchajcie, wolność, ale wolni od czego? Wolni. Wolność, kocham i rozumiem. Nie. Właśnie o to chodzi. Wolność, kocham i rozumiem. Bardzo często ludzie mówią rozumiem, ale tak do końca nie rozumieją. Otóż, dzisiaj chcemy porozmawiać o wolności ogólnie, w kontekście filozoficznym nieco, bo wolność to jest pojęcie filozoficzne, niewątpliwie. Ale współcześnie cieszymy się z tego, że żyjemy w wolnym kraju i od razu jak pada takie zdanie, to natychmiast pojawiają się, szczególnie w internecie, od razu słowa krytyki, albo słowa czepialstwa, albo słowa polemiki. I ludzie mówią, jakim wolnym, przecież jesteśmy uzależnieni od tego i tamtego. I faktycznie jesteśmy uzależnieni, ale właśnie pytanie, jaką wolność ktoś ma na myśli, jeśli mówi, że świętujemy wolność. Więc jeśli 11 listopada ktoś mówi, że świętujemy wolność i odzyskanie niepodległości, to jasna sprawa jest, że mamy na myśli niepodległość, państwowość, powrót państwa polskiego na mapy Europy oraz wolność od zaborów, od zaborcy. Natomiast osoby, które od razu rzucają swoje 3 grosze do tej dyskusji o wolności, mają na myśli inną wolność. Dzisiaj zajmiemy się wolnością związaną z językiem polskim, ale także z innymi zjawiskami kultury, które znajdują swoje odzwierciedlenie w czymś, co się nazywa następująco. Samo to jedno słowo weźmy sobie pod uwagę dzisiaj. Słownik. Przychodzi do nas bowiem duża liczba młodych ludzi, którzy mówią tak. Mam dość już stukania w tego smartfona i przesuwania, klikania, a wolę już książkę papierową. Siądę sobie z tą książką, z jakąś dobrą herbatą, w wygodnym fotelu i poczytam sobie. Po prostu, przewracając stronicę. Otóż to, wolność od internetu. O, jakiś robalczyk. Wolność od internetu to jest coś, o czym już młodzież mówi. Jednocześnie informatycy nasi zaprzyjaźnieni mówią, nie, bzdura, w XXI wieku to już niedługo nikt nie będzie czytał książek papierowych. No a to my mówimy bzdura. Czytają coraz więcej książek papierowych, natomiast nie jest to jednoznaczne ze zjawiskiem, które niektóre instytucje określają jako spadek czytelnictwa. Spadek czytelnictwa jest bardzo różnie badany i liczony w pewien określony, bardzo konkretny sposób. Natomiast pośród młodzieży, która studiuje, która do nas przychodzi, bardzo wiele osób, naprawdę bardzo wiele osób mówi, że już ma dosyć smartfona, ma dosyć szukania w internecie i zaczynają interesować się słownikami oraz encyklopediami papierowymi, czyli książkami papierowymi, które dostarczają wiedzy. I to jest ta kwestia właśnie, o której dzisiaj troszkę opowiemy, czyli sposób zdobywania wiedzy
poprzez korzystanie z narzędzia, jakim jest słownik w wydaniu książki papierowej. Na początek pokażemy tutaj słownik synonimów polskich, ale jeszcze pokażemy parę innych słowników, bo zobaczcie, ile ich tu mamy. Pokażemy parę słowników, którymi tutaj u nas młodzież się interesuje. Na razie pokażemy te. A kiedy ktoś chce przyjść do nas, to zapraszamy. Wielka porcja słowników zawsze czeka i my zawsze mówimy: dobrze, dobrze, jak zabraknie prądu, wyłączą internet, to wtedy wszyscy nagle przypomną sobie o książce papierowej. I tak jest. Nawet nie tylko zależnie od prądu, ale nawet jak ma się prąd, to jednak człowiek doceniać zaczyna na powrót urok książki papierowej. No bo zobaczcie, nawet jak to na ekranie widać, jakie to piękne jest. Nam bardzo się podoba, dlatego uważamy, że to piękne. No oczywiście rozumiemy, że komuś się nie podoba, ale prędzej czy później zrozumie ten nasz zachwyt. Dobrze. Słownik synonimów polskich. Wspaniała książka, która jest dosyć wiekowa, natomiast została wydana w reprincie. To jest książka, która została wydana, zobaczcie, pierwotnie w 1885 roku w Krakowie. To jest wydanie Akademii Umiejętności w Krakowie. Słownik synonimów polskich przez biskupa Adama Stanisława Krasińskiego, doktora teologii. I teraz tutaj, kiedy czyta się ten słownik, oczywiście na początku jest wstęp, to jest kopalnia wiedzy. Niedawno, parę dni temu mówiliśmy o Słowianach. I tutaj właśnie w tym słowniku musimy zwrócić uwagę na to, że zawarte są starosłowiańskie wersje słów. Czyli autor nawiązuje do starosłowiańskiego języka. Tutaj sobie przemeblowanie musimy zrobić, bo się nie mieścimy. I teraz tak, zobaczcie, na wstępie mamy tutaj całą tabelę. Starosłowiańskie wyrazy, które do dziś dnia powszechnie są używane w języku polskim. Mówimy o XIX wieku. A reprint został wydany w 1989 roku. Przynajmniej to mamy wydanie. Chociaż w rosyjskim wyszły z użycia. Wybraliśmy je ze słownika Mikloszyca, Wostokowa i Kopitara Glagolita Klozjanus. Starosłowiańskie jusy miały nosowe brzmienie naszego on, jak tego uczony Wostokow gruntownie dowiódł. I tak dalej, i tak dalej. Tu mamy listę słów starosłowiańskich. Jest ich 123. Jeszcze raz, są to wyrazy, które do dziś dnia powszechnie są używane w języku polskim, chociaż w rosyjskim wyszły z użycia. I to jest na przykład blizna, błonie, brzydki, waga, wiewiórka, wir, woleć, większy, warkocz, wzrok, gawron, gaj, zgiełk, gług, gonitwa, grobla, grudzień, dosyć, doczekać, drobny, dręczyć, drąg, drżyć, dybać, dziedzina, żółna, żółw, żądać i tak dalej. Piękne wyrazy starosłowiańskie. A propos dziedziny, to w Słowacji nadal używa się tego wyrazu dziedzina na określenie gminy bodajże, albo wsi. Jeszcze jest wyraz obec, również w czeskim używany. Jest to fascynujący słownik. Nie dość, że oczywiście podaje te słowiańskie wersje, na przykład żądać, słowiańskie żadati, czytaj żądati, a widzicie. To jest to, o czym napisał Krasiński na początku, czyli ta literka tu to nie jest a, tylko on, żądati, żądati. Czeskie żadati, rosyjskie żażdać, znaczy chcieć mocno. To jest tom pierwszy.
To jest dwutomowe wydanie, tom pierwszy. Zobaczymy do którego, do P. A weźmy sobie tom drugi. I poszukajmy, czy jest słowo wolność. O, jest słowo niepodległość. Jest stan państwa, które nie hołduje innemu państwu, czyli nie podlega obcemu, a przed nim, posągiem Sobieskiego, na dobyte przysiężmy pałasze, za niepodległość kraju łożyć gardła nasze. Tu jest przykład użycia tego wyrazu, niepodległość. I inne z Naruszewicza, niepodległość swą orężem utwierdzili. Niepodległość. Jeszcze mamy niezawisłość, niezależność, autonomia, emancypacja, udzielność, nietykalność. A wszystkie te wyrazy odnoszą się właśnie do hasła wolność. I w tym słowniku właśnie Krasińskiego mamy obszernie opracowane hasło wolność. No może nie tak obszernie, przepraszam. Raz, dwa, trzy. 3 strony. Wolność, swoboda, niepodległość, niezawisłość, niezależność, autonomia, emancypacja, udzielność, nietykalność. On na początku zawsze wymienia hasło główne, po czym następują hasła, które są podane jako bliskoznaczne. Czyli mamy nie tylko słownik synonimów polskich, ale wyrazów bliskoznacznych. Zależność od prawa, nie zaś od osoby. Wolność. Rosyjskie wolia, czeskie wolność. Wolność daje wyobrażenie przeciwne niewoli i najogólniej biorąc oznacza, że kto ma prawo chcieć czego lub nie chcieć. W ściślejszym znaczeniu jest to używanie praw sobie służących, tak że nikomu się na nie targnąć nie wolno. Pod względem politycznym oznacza stan państwa, które pod obcym panowaniem lub hołdownictwem nie jest. Mówi się wolność druku, wolność sumienia, dać komuś wolność, odzyskać wolność. Mamy też wolność słowa i inne wolności współcześnie, na przykład wolność od internetu. Następny słownik, który chcemy pokazać, to ten, do którego odnieśliśmy się parę dni temu przy okazji opowiadania o Słowianach, czyli słownik kultury dawnych Słowian. Następny słownik stereotypów i symboli ludowych. To jest też bardzo ciekawe wydawnictwo, wiele tomów zawiera, złożone z kilku części i wszystkie są poświęcone innym hasłom. Na przykład, wczoraj mówiliśmy o piernikach? Chyba tak. Czy przedwczoraj? Piernik pieczono na dworach. Mieszano mąkę żytnią i pszenną, przyrumieniano, mieszając na sucho łopatą. I tutaj są jeszcze wzmianki takie bibliograficzne, czyli można dalej poszukać, gdzie o tym haśle można poczytać. I to jest bardzo cenne. Tym drobnym drukiem te informacje. Wisła, AJIK, wiel, ogr zwyczliwy. Na początku są wyjaśnienia oczywiście, co znaczą te skróty. Zobaczcie. Dużo tego jest. Cała w zasadzie coś w rodzaju bibliografii, ale to jest ujęte jako źródła i opracowania. Kolejny słownik. Proszę bardzo. Słownik geografii turystycznej Sudetów. Pierwszy odcinek pod tytułem Góry Izerskie. Też wielotomowe wydawnictwo poświęcone Sudetom. Praca zbiorowa pod redakcją Marka Staffy.
Zespół autorski Staffa, Janczak, Mazurski, Zając, Czerwiński. Literatura krajoznawcza dotycząca Sudetów. I później wszystkie te tomy są różnej grubości. I później mamy wiadomości ogólne o Pogórzu Izerskim, Kotlinie, Karkonoszach i tak dalej. I potem mamy już, zaczynają się hasła Antoniów. I mamy mapki, mamy widoki domów, mamy pejzaże, zdjęcia takie pejzażowe. Babia Przełęcz. I dalej poszczególne w zasadzie nie tylko miejscowości, ale także na przykład formy skalne. Mamy też na przykład huta. Proszę, huta. A tutaj mamy hutę Józefinę, mamy nawet ilustrację szkła. Słownik geografii turystycznej Sudetów. Bardzo ciekawa lektura. Następny słownik mitologii ludów indoeuropejskich pana Andrzeja Kępińskiego. I jak zwykle to w słowniku bywa, hasła są ułożone oczywiście alfabetycznie. Słownik mitologii ludów europejskich. No to możemy sobie zobaczyć hasło ludów indoeuropejskich. Załóżmy co? Perun. Popiel. W mitologii słowiańskiej, polskiej, legendarny władca z dynastii Popielidów, prześladowany i zjedzony przez myszy. Panowanie po nim objął Siemowit, syn Piasta. W nawiasie źródło, czyli anonim, tak zwany Gal, Kronika Polska. Szukajmy Peruna. Płanetnicy. W mitologii zachodniosłowiańskiej, w nawiasie polskiej i południowosłowiańskiej, w nawiasie serbskiej, płanetnicy to demoniczne istoty przebywające w chmurach. Dalej, co my mamy? Szukamy Peruna. Jest Perun. W mitologii słowiańskiej Bóg burzy i piorunów, pan deszczu, najwyższy Bóg Panteonu. Na Rusi patronował kniaziowi i jego drużynie. I tak dalej. Mnóstwo ciekawych haseł. Bardzo ciekawie opracowana książka. Kibele. W mitologii dawna anatolijsko-syryjska Kubaba, wielka bogini matka. A tak a propos Kibele, to czasem mówią Cibele. To jest bogini, której oddawano cześć, robiąc specjalne potrawy. Następny słownik, oczywiście cegła, etymologiczny, a w zasadzie słownik etymologiczno-historyczny, bo to nie jest Brückner, lecz to jest Krystyna Długosz-Kurczabowa. Mamy słownik etymologiczny. I weźmiemy dla porównania słownik etymologiczny Brücknera. Chwileczkę. Macie tu słownik Brücknera? O, jeszcze ten weźmiemy. Materdeja. No tak, tutaj po prostu w słownikach giniemy, bo my uwielbiamy słowniki czytać. Są one fascynujące, ale na przykład sprawdźmy, czy tutaj u pani Długosz-Kurczabowej jest hasło wolność. Ciekawe. Jest wola. I nie ma wolności, ale jest wola. A pewnie wolność jest w rozwinięciu już. Uwolnić. Wolne, wolnego. Wola. No właśnie, wolna wola. Wybrać między książką papierową a internetem. Wolnić. Wolnobieżny, wolnik, wolnomularstwo. Gdzie jest ta wolność? Tu jest wolność, proszę. Wolność, niezależność, niezawisłość, niepodległość w odniesieniu do narodu oraz możność nieskrępowanego działania w odniesieniu do osoby. Porównaj za wolność naszą i waszą. Złota wolność, przywileje szlacheckie, wolność żołądka, w nawiasie rozwolnienie.
A teraz sprawdźmy, co pisze pan Aleksander Brückner na temat wolności. I to jest właśnie wspaniałe. Praca z książką w ten sposób, że porównujemy w różnych wydaniach, w różnych słownikach, u różnych autorów te same hasła. Zaraz tu mamy chwałę, chustka, chusteczka, tu mamy piękny jedwab, wolność. Dobrze, idźmy, szukajmy wolności u Brücknera. Wolność. Wola. O ile u długoszkurczabowej wolność, hasło wolność zajmuje 1, 2, 2,5 strony, u Brücknera, który oczywiście popełnił wcześniej, to hasło zajmuje tylko tyle. Wolność w nazwach miejscowych wola, świeżo lokowana osada z uwolnieniem od danin na lat kilkanaście. Wolny, wolność, wolnościowy, powoli, powolny, zwolić i jeszcze raz złożone zezwolić już w Ezopie, znaczy zgodzić się, wybrać, pozwolić, dozwolić, wyzwolić, ale w psałterzu jeszcze wywolić, obok wyzwolić, liberare, zwoleństwo i woleństwo, albo lecieństwo i wolność. Dalej, niewola, niewolnik, niewolnictwo, woleć, wolej, raczej u pisarzy białoruskich to jest litewskich, jak Chodźko lub Syrokomla. Wolnica, wolne targowisko, złożenia, dobrowolny, samowola, swawola, dozwolić, wybrać. Matko zwolena w Bogorudzicu, wybrana, zwolennik, apostoł, później partyzant. Prasłowo w cerkiewnym języku wolia, voliti, newolia i także patrz wielki. Czyli zupełnie inne opracowanie hasła wolność. Przy czym to jest długoszkurczabowa i słownik etymologiczno-historyczny języka polskiego, a to jest Brückner i słownik etymologiczny języka polskiego. Więc nieco się różnią te książki w samym tytule. Podręczny słownik języka polskiego. Kolejna rzecz bardzo piękna i dość wiekowa. Książka wydana w 1957 roku. Przedruk offsetowy, fotooffsetowy na podstawie wydania z 1939 roku. I spójrzmy z ilustracjami. Te ilustracje czasami są fascynujące, naprawdę. Fascynujące. I szukamy hasła wolność. Patrzcie, to są takie, jak czasami są słowniki ilustrowane, które wszyscy lubią. I tu jest motocykl. Opona, obręcz koła, szprycha, tłumik, rozrusznik. Ajajaj. I szukamy hasła wolność. Wolny, wolnomyślący, wolnomularstwo, wolno, wolnić, woleć. Nie ma hasła wolność, ale jest hasło wolny. Posiadający prawo postępowania wedle własnej woli z warunkiem nienaruszenia wolności innych ludzi. Ważne. Ani też praw obowiązujących. Niezależny od nikogo, nikomu nie poddany, niczym nie skrępowany, niezależny od cudzej woli, któremu nic nie stoi na przeszkodzie, uwolniony od czegoś, nieżonaty, kawaler, mężczyzna stanu wolnego, niepodlegający czemuś, nie ponoszący pewnych ciężarów, nieobowiązany do czegoś, wolność od podatków w nawiasie, nie ulegający czemuś, w nawiasie wolność od kłopotów, od podejrzeń, od niebezpieczeństwa, niezakazany, dozwolony, niezabroniony, w nawiasie wolny wjazd, wolne wejście, wolny wstęp, bilet wolnej jazdy, niezajęty, w nawiasie wolna droga, wolne miejsce,
nienatężony, nieforsowany, niegwałtowny, niesilny, w nawiasie piec na wolnym ogniu, powolny, niepośpieszny, zdrobnienia wolniutki, wolniuchny. Tu jest jeszcze ciekawe hasło Włoszczyzna. Warzywa pierwotnie sprowadzone do nas z Włoch, na przykład kalafiory, kalarepa, selery. Uwaga, do Włoszczyzny nie należała kapusta, bo kapusta od dawna w Polsce była, jeszcze przed Boną. Dalej, słowniki. Słownik Kopalińskiego, słynna cegła, grubaśny, na pół palca. Słownik mitów i tradycji kultury. To nasze tutaj prywatne dzieła, zbiory raczej. Mitów i tradycji, jeszcze raz. Słownik mitów i tradycji kultury. No nie będzie tu hasła wolność, bo to nie jest słownik języka polskiego. Ale zobaczymy. Lećmy na wol, zobaczymy, czy coś jest z wolem. Wol. O, jest hasło wolność, proszę. Wolność, równość, braterstwo. Jest hasło wolność. Tak, i w bardzo ciekawych kontekstach pokazane właśnie w użyciu kulturalnym i kulturowym. Wolność Tomku w swoim domku, wolność i Ateńczycy, wolność mórz, wolność osobista, wolność oświecająca świat, wolność pod panowaniem opieką prawa, wolność, równość, braterstwo, wolność słowa, wolność sumienia i wyznania, wolność szlachecka. Dalej, wolność to prawo czynienia wszystkiego, co jest dozwolone przez prawo. Wolność wiodąca lud na barykady, wolny balon, czyli niezaopatrzony w silnik i stery, wolny kmieć, chłop, wolny mularz, wolny słuchacz, wolny stan, wolny strzelec, wolny zawód. A jeszcze wcześniej, wolna elekcja, wolna miłość, wolną rękę dać, zostawić komuś, wolne miasto, wolni z wolnymi, równi z równymi. A powiedzieliśmy, że nie ma wolności, ale mieliśmy na myśli wyjaśnienie w charakterze języka polskiego. Ale tutaj jest o wolności najwięcej i za każdym razem mamy odniesienia do dalszej literatury. Kapitalny słownik. To tak się czyta takie słowniki i człowiek sobie myśli, rany, jaka ta kultura jest przebogata, wspaniała. Oj. Teraz słowniki innego typu, językowe, na które zwykle jest najmniejsze zapotrzebowanie, bo wiadomo, wszystko jest w internecie. Tak. Tylko pytanie, jak internetu zabraknie, to co wtedy? Patrzcie. Cudne rzeczy. Te na koniec, a zaczniemy od czegoś, co nie jest słownikiem, ale jest rozmówkami. Rozmówki angielskie. Słynna książka. Jeszcze się dobrze sprzedaje. Jak ktoś ma, to może u nas sprzedać. Co to jest? Kto to jest? Gdzie to jest? Kiedy to będzie? I wyrażenia. Rozmówki, czyli coś w rodzaju rozwiniętego słownika. Coś pomiędzy słownikiem a podręcznikiem do nauki. Rozmówki cały czas mają duże powodzenie. Dalej. Słownik polsko-włoski. Z mapką, ale Polski i Włoch. A cena stara 800 zł. Słownik polsko-włoski. No, słowniki takie o tyle są dobre, takie kieszonkowe, że szybko można w nich coś znaleźć i jest to niezależne od połączenia internetowego. To jest zaleta papierowych słowników. Słownik ortograficzny. I tutaj musimy zaznaczyć, że zasady pisowni ortograficzne, zasady zmieniły się w polszczyźnie, więc te słowniki w zasadzie one służą do celów badawczych, ale nie do celów nauki języka. Trzeba zawsze brać poprawkę. Ale piękna książka, płótnie, miło dotknąć. Mały słownik wyrazów obcych Feliksa Jakubowskiego. Piękna ta okładka jest. I tu mamy, oj, starutka książka już, ale wspaniałe hasła. I tu poczytamy, czy jest wolność.
W zasadzie nie powinno chyba być tego wyrazu. Nie ma. Wolontariusz. Wokanda. Wolontariusz, ochotnik zgłaszający się dobrowolnie na przykład do jakiejś pracy bez wynagrodzenia, do służby wojskowej. Nie ma wolności. Oczywiście, bo nie jest to słownik języka polskiego, ale słownik wyrazów obcych, a wolność to nie jest obce słowo. I na koniec, prawie na koniec, dwa słowniki, które chcemy Wam pokazać, które są bardzo interesujące dla nas i trzymamy je ze względów sentymentalnych, ale też badawczych, ponieważ to jest rzecz, która jest unikalna, naprawdę. To tak dla porównania, nie, to ten, o tym myślimy. Dobrze, ten sobie zostawimy na koniec jako taką wisienkę na torcie, a tu jeszcze słownik łacińsko-polski pana Koncewicza, albo tak. Takie słowniki mają duże powodzenie u nas. Dużo młodzieży tutaj w kampusie Uniwersytetu Wrocławskiego uczy się łaciny. To jest przedziwne, patrzcie, zobaczcie, ile tu jest czystych stron. Tu jest jakiś wybrakowany ten słownik, czyli nie ma strony tytułowej. A z tyłu to samo. Kończy się skróceniami i V. Tak, czyli jest to wadliwy egzemplarz, chociaż tutaj ma wycięte jakieś strony, ma też zabrudzenia, ale to są już jakby przedawnione zabrudzenia. To po prostu jest już zdezynfekowane. W każdym razie łacina to jest język, który nadal jest bardzo potrzebny. Bardzo. Młodzież potrzebuje słowniki, więc proszę nigdy nie wyrzucać takich książek, ani żadnych innych. Zanim jeszcze tą wisienkę na torcie pokażemy, to tutaj coś, do czego chcemy Was zachęcić. Nie słownik, ale encyklopedia Glogera. Staropolska encyklopedia. Słuchajcie, to jest wstyd, żeby takie dzieło w internetach chodziło po jakieś, nie wiem, 15 zł, 20 zł. To jest kopalnia wiedzy o kulturze polskiej. Nikt tego nie kupuje. Wspaniała książka. Mało tego, nie tylko 1 tom, ale 4. I takie 4 tomy czasem można kupić za 20 zł. Więc drodzy, u nas też je mamy. Można je zakupić, przyjść, obejrzeć. To są wspaniałe książki. Więc spójrzmy, czy mamy tutaj hasło wolność. To jest akurat już 4 tom. Wojsko. Nie mamy hasła wolność, ale mamy hasło wola, czyli podobnie jak w etymologicznym. Przeczytamy. Wola. Wyraz ten w staropolszczyźnie miał to samo znaczenie co wolność. Stąd ziemię pustą, oddaną osadnikom z uwolnieniem ich na pewną liczbę lat od wszelkich służb, powinności i czynszów dla dziedzica, nazywano wolą. Od nazwy dóbr, w których wola została założoną, otrzymała właściwą swą nazwę w formie przymiotnikowej. Wole i wólki takie zaczęły powstawać w XIII wieku, ale najwięcej założono ich w XIV wieku. W dokumentach spotykamy pod rokiem 1254 po raz pierwszy nazwę wola. Obecnie istnieje na przestrzeni Królestwa Kongresowego 301 wsi z nazwą wola, 257 z nazwą wólka, 30 z nazwą wolica. Oprócz tego jest 2 wolnice i 1 wólczyna, 1 wolna, 1 woleń i 10 wsi z nazwą Lgota, która miała niewątpliwie to samo znaczenie, a także jest jeszcze Lgoczanka i Lgów. Droga młodzieży, zachęcamy. Encyklopedia Staropolska, a Zygmunta Glogera, bo też jest jeszcze inna. No ale
W ogóle encyklopedie stare są fascynujące. Warto je mieć w domu, naprawdę. Papierowe encyklopedie. I jeszcze jedną rzecz pokażemy. Dajcie wam tu jeszcze słownik taki ilustrowany. Macie pod ręką? Nie, dobra. Dobra, damy radę bez tego. Nie, to tego wam nie pokażemy. Jeszcze słowniki obrazkowe, ale to już troszeczkę inne. Dobrze. I teraz na zakończenie. Crème de la crème. To jest książka po prostu palimpsest. Kultury, naprawdę. Zobaczcie. No tak, cała jest zapisana przez byłego właściciela. Calusieńka. Mówią, nie wolno pisać po książkach. To prawda, ale niektóre książki są wyjęte spod tej zasady. Słowniki należą do tej grupy, wyjętej spod zasady zakazu pisania po książkach. Nie pokazujcie tego dzieciom. Ale w momencie, kiedy ktoś tłumaczy teksty, pracuje ze słownikiem, notuje sobie w książce słownikowej lub w słowniku książkowym, papierowym różne didaskalia translatorskie. Jest to wspaniałe. Absolutnie wspaniałe. Ta książka ma takiego podwójnego ducha dla nas. Naprawdę. Tutaj są odniesienia, proszę. Notatki. Buffon. Trudno niektóre rozczytać, ale to też ten charakter pisma to jest wspaniały. To jest epoka przedinternetowa. Także choćby tylko z tego powodu jest to zabytek literatury, zabytek księgarstwa, zabytek kultury, piśmiennictwa, zabytek myśli ludzkiej. No, osobiście takie zjawiska bardzo się podobają, aczkolwiek nie powinno być to zasadą, bo to jest dowód naprawdę żmudnej pracy. I to wielowiekowej. Widać, że ktoś tutaj spędzał mnóstwo czasu z tą książką. Więc chociażby dlatego jest to zabytek kultury. Palimpsest. Książka w książce. Notatnik w książce. Wspaniałe. No i gdzie w internecie takie coś zapiszecie? No nie zapiszecie. Także kochani, polecamy słowniki i encyklopedię w wersji papierowej. Zostawiamy Was z tym cudem tutaj. No i ołówek oczywiście. Tak, ołówek też może być. No tutaj nie używano ołówka, tylko flamastrów i długopisów albo pióra. Ale ołówek też jest dobry. I musimy się przyznać, że nasi przyjaciele, niektórzy, tak, piszą po książkach właśnie w ten sposób. To jest ich praca badawcza, praca naukowa, a nawet jeśli to jest praca pasjonacka, to też ma swoje uzasadnienie.
Jest to dyskusyjne, można się spierać i tak dalej, ale najczęściej spierają się na ten temat osoby, które niewiele pracują z książką, niewiele czytają i niewiele badają książki. Jeżeli ktoś książkę traktuje czysto ozdobnie, że ona ma stać na regale i cieszyć oczy swoim grzbietem, to ta książka nie stanowi dla niego wartości. No, bardziej mu się spodoba ten Gloger. A są jeszcze bardziej ozdobne wydania Glogera. Jeśli ktoś chce się książką chwalić, tylko chwalić, a nie ją czytać, badać, doświadczać jej zmysłowo, dotykiem, słuchem, zapachem, węchem. Ona pachnie specyficznie bardzo. No i ten papier, żaden kredowy. Nieco szorstki, dosyć cienki. Zobaczcie, ta książka ma tylko taką grubość, a ona ma stron 450. Więc jeśli ktoś chce doświadczać książki pod kątem jej treści, jej wartości kulturowej, to na pewno taka książka dla niego stanowi wielką wartość. Natomiast jeśli ktoś książkę instrumentalnie traktuje jako ozdobę albo jako dowód domniemanego statusu społecznego lub intelektualnego, no to 3 kropeczki. Pozdrawiamy.